Ngolukké sé nolukké Gunahoti Tamunsuk dolung sopé gígela. Gunahoti mane nolukké dolung amin Tamunsuk dém bí okai moma, bodnam moma, pura Gunahoti sémai bodnam moto. Émpila bím punishment ektangko ngolu lapai kumnam agomko sin lutagai. Édém supak no kapé émna médan, no punishment dém ngolu lato kamna médan. Hello Mising réngam, Mising réngam appíngém ngo kumpasugela. Silo video ako noluk kolopé boma bila gítungko, édémpin video ngé nolu kamílo émpé, ajo kodaggom kinyépé, Bornali Doley Mili bí silo ukum sopé gal dungku émna kindung, émpila ngolu ukum dopé gíka, ukum dopé mala ngolu sé potar sopé gídung, émpila bíkkodok ngolu comment ajako lapoye, bí kapé gadungkun, aro okolopé gíkan, édé details appí dém ngolu tatkolo gídung, odokké video dém skip mapé kadulangka, odokké please, notunpé gadumílo ngok channel sém subscribe ibilangka aro like, comment, share ém appíngé ibilangka. Odokké ngolu déko luman lusana dumabo bíkkodok ngolu ajako comment ajako lapoye. Dupé Bornali mé, odokké sé bíkké milbo dé. Actually ngolu agotpé bíkké milbo dém agom ekkom tatpoye, odokké pak Bornali mé ngolu pose. Odokké bíro no édílo bo nok yamné sém gírík sutungkun? Honibar do. Honibar do. Mélokon no honibar do ne longko kadone? Longko honibar do. Mane supak optang ko besi kabo na? Odokké kapé méla no gírík sutakkun baru nok yamné sém? Kapé méla gírík sutak mane ngo, ngolu ngo mane lo lagela mane ngo édé kowa kusin dotu ajon ko, dok lagapé mane ngo gírík suka kuna. Acha, nom nédé phone dagane nok, akanyit phone dagan no? Ngokké nani kase mane call korisile. Nom okkom na comment bidungan nok aikat? Bulu. Bulu mane sémpé, bulu sémpé ludagai. Jongai da omodém ngolu alag do dungkubo. Ngolu gíko polangka émna mane ludagan émpila ngolu appíngé poriyal, gokum sogel ngolu gíkong kana. No je tatto mane nok attai éradém na, nok omodé okkarop gíkan aru okolégang gíkan édé comment dém nolu tatto mane bíkkolok. Bíkkolok édém tatnam mane ngolu tatmo suto mane. Acha, acha, oro majot question ekta ngoro, no je tolok gírík sutakku. Acha, nokké nédé kusil gírík sutakku ne joborjosti gíbo takku ne? Joborjosti gíbo kuma. Bulu mane édémpé kaila. Main suti bo, ngom lakodang sémpé agere mi kuma bo, lakodang gíkumílo ngom apa iye nilangka émna. Lulang dokki ngom gírík sutunga kunang no. Acha, acha. Odokké sé Bornali bí nolu appíngé video do kadupé bulukké case dé bejeko sin imada silo lopé ekmang idung. Odokké baima agom ektangko tatpopé. Actually no kapila amil gíkan mane. Éra sé okai problem bidagane. Donam tínam nom bimangane, ganam bomnam bimangane na nok milbo sé nok asin mangkam bimangan baru? Na nok milbo dé asti bidungan? Aro okkom sin bima aro ké, ngolu okkom sin kinsutoma mane gída ayo do. Mane masa ké patto bona. Acha. Kuk merang okkom sin asti bimangai baru. Odokké nolu appíngé kadupé sé, supakpé nolu acha mamílo, Bornali bai buna, nok milbo dém, Él kowo dém nolu kadupé, no mango gídung supakpé, bíkké gídak do at mango gídung ai. Odokké kapé nok kowo dém achoko sine méla chuto mane mílo, nok ommo dém je kapé no bík kídone dém gakre mai bí títel sumada kapé no bí mapagel, kídone battana asin ko gabom la gílangkan baru. Édém na ngolu mél mengap lamane. Kapé bonar okai imur gumur supanam ko pae manam pira. Imur gumur sutobo émdu bona. Odokké, acha, next time no aru sémpiné galti na gerko germílo nom kapi pai namílo? Odo, édémpé ko dimílo ngom okkomai ni lamílo. Odokké no agom ektangko kindaksong kinmasong, sé bírobot kindaksong kinmasong kinma, kintu ngolum case dém bidak do video dém modak dol kangkanopé lutagai je. Ngolu video ngém modumílo last dopé moyém na, odokké silo sé gíbokunam sém nok nappang kokki tatbegmang, ngolu amik nappang kokki tatgelampa ngolu aro ene misane na noluk okum sopé noluk dolu sopé dukkal kadungai. Ém dokul nok gíríksul lenam dé, mane gíríksul lengkunam dé aro bo. Odokké odo arang do ngolu sémpésin alosona ektangko illa tagai je nok yamné dém sokap dokulo. Bí dokuang olokké sé nolukké Gunahoti Tamunsuk dolu sopé gígela. Gunahoti mane nolukké dolung amin Tamunsuk dém bí okai moma, bodnam moma, pura Gunahoti sémai bodnam moto. Émpila bím punishment ektangko ngolu lapai kumnam agomko sin lutagai. Édém supak no kapé émna médan, no punishment dém ngolu lato kamna médang ne, mane édé agom dém lubi kete baru? Punishment tu ngo matungan ai, édém bulum langgobo mane, édém bulum lapa bulum mane pura mane ijjotor kotha tu. Émpila ngo ma édém bulum iyo bo kam. Turbo kubo bom nang ngo ma ragbo nasil na. Bhai besen lusuka taka aro agom no lulak. Acha, no dungmara agot pana milbong nam harass imangai? Imangai. Anya ké harass imangai? Donam tínam problem kamangai? Acha, melo dukan kapila? Acha, nok majot dok amil gíko kode na, kode émpaibo na, nok milbong émpo padakbo na, émgap podubo na, nok édé jitu niki nok supakké amil gíko de, no édílokké bík logot do line mari lungan ém. Mane, édí ikang apan mane. Kemang ikang, kemang soli kan. Kang kin soli. Dumang ko. Dumang ko kangkin suge lolokke dukpang mane. Compulsory no tani lok logolo dungmen kabai. Acha, nolu je dukkang ai. Dukkang ngolu je eta ngolu loge loge tele jitu niki ratoke nolu dolung dokang area tele ngolu kobor pato. Acha, prothom dukkabo ngolu matha namaru. Acha, dukdak prothom dukpora okol duktin suka nolu? Yumoko to duktin suka, okol duktin subong kan? Yumayam bulum gula aroke kiba tele bandor go andaya. Olo dolu tolung kana rang ro ro pasta tunga otona tona. Acha, no ukum dokké gílen kane nai okai ager legang gígela no odok dukanam pik? Okai ager legang gímang, oroke begi ngadempe gílabo emna, amisin kintu bong emna aro gílabo ita emna lulumpe gípakto bona. Ukum dokké gílen gíto bona? Ukum dokké gílen. Yumép gíkane, longép gíkane? Yumép. Yumép. Keita bojat gíkan no? 7:30 bojat. 7:30 bojat. Debojit Mili. Acha, no je Debojit Mili, nokké je nédo dukdak pasot, ngolu video ko bonai bika. Video mote nok nédém patakku. Patakku ai. Patakku pasot no supak ngoluké YouTuber committee ém ba ngoluké jitu niki ei, ngoluké president secretary dung ngoluké team sokké. Acha, president secretary hisape ba ngoluké YouTuber team opoloike no okkom lupam nam madan? Okkom na lupam madan? Ngo mane nulu tu mane ngo tu ludolo mane nulu tu ada video dém mobikai. Odokké édé video dém mobilam aro édémpé ngok nédém patuku. Odokké ngo odok la lagapun nolu kodokké ngo thank you. Are bonai mane. Jata oni ore. Sé Bornali Mili Doley ko omene abone? Debojit Mili. Acha, no je Debojit Mili, nokké je nédo dukdak pasot, ngolu video ko bonai bika. Video mote nok nédém patakku. Patakku ai. Patakku pasot no supak ngoluké YouTuber committee ém ba ngoluké jitu niki ei, ngoluké president secretary dung ngoluké team sokké. Acha, president secretary hisape ba ngoluké YouTuber team opoloike no okkom lupam nam madan? Okkom na lupam madan? Ngo mane nulu tu mane ngo tu ludolo mane nulu tu ada video dém mobikai. Odokké édé video dém mobilam aro édémpé ngok nédém patuku. Odokké ngo odok la lagapun nolu kodokké ngo thank you. Are bonai mane. Guys, supak ngo buluk kodok comment ém langap tobong, odokké tatpanam sin tadam tobong, bí kinsumala édémpé gípanam pikang émda, kapila ngoluk Mising réngam sé sémpé yamné kagela oinu kolok gípanam pidang, appíngé comment no comment jonai langka. Odokké ngolu katílai dudak social media lo amilé dukkang, yamném latom na, édémpiném silo kolokké tatbek suyobong kam na ngolu video pute ngolu lutíla gído, kintu lentíla gídung mane kapila sémpi idang Mising réngama, motamot dém nolu jonai langka émna ngo sok golok video sém stop dubo.